Maya papenandit po o nina naman ingor telanong kapangpangan metong karing talagambul na ning kakatamong literatura. Kita pong milabas sa video apa nag-aralan taya ingale doble 12. Ngayon naman ing panigaralan tamong iya ingale 12 doble 6. Ing buri na pong sabihan ng gale 12 doble 6, iya itang ing mumunang linya, iya piningale matulid, at itang kaduang linya, iya piningale anam-anam. Ingale matulid, diretsuya ang gaketa king kalabing adwang silaba, at ingale anam-anam, at inyang painawa, balang ka na masilaba. O inipin, iparandam keke kayo ing metong karing sinulat kong poesiya ayat yukeni king kasapong gula sampaga at atinyang pamansag My Secret Love. Dapat ko pawaring kekay pagtapat ing metong alihim king salo bikabat. Dinggin tungalalay lawari sapat, maniyapi king pake, king puso manipat. Nanong sasabihan daling kanakong mata, neng pakisabihan do ding mata mo sinta. Ewari king balang pamilawayan ta, ilalarawan ko ing pamipapata. Nung aring kimot ning meto nga tao, maniyapi yang bikit king lipo nga man. Kasi talus muna laman nung nano, ning puso kong pakang, king lugod bumao. Makanyan manirog nung kekang panayan, ing sabihan ko keka, lihim kong sisempa. Tuklo ko king gulis na ning kaugalian, ume kong magtapa, king kekang arapa. King lihim ning puso irog ko damdam ka, kapanan tama niyang kekaku ipinta. Ibat king mumunang mekapikit kata, oros saning pieku, apal sintang taka. Karinganggang dilag ning kekatang baryo, ukod mumuroksa, ingapal sintan ko. King sintang dalise ay na magbayo, ang kaking taulinang singhap nining pieku. Dapat kabangating tayang mangulate, ing kekapakamal, malyaring mate. Nung era kasinta magbayo kuwaske, pakapitasan mo, marimla kong pangke. Lamaning puso kong ening talus mo na, katumpas ng lugod, pagkalam mo sana. Balang misan metong ingat ng kaladwa, king sintang malabab, lalam na ning panwa. O ita po, engale 12 doble 6. Dakal pong dakala salamat king kekong pamakiranta.